plage. Couleuvre gigantesque, il s'allonge et se tord, tatoué de marais, hérissé de viornes, entre deux grands taillis mystérieux et mornes, qui semblent revêtus d'un feuillage de mort. L'eau de source entretient dans ce pré sans rigole, une herbe où les crapauds sont emparadisés. Vers précipice, il a des abords malaisés, tels que l'on y descend moins qu'on y dégringole. Ces buissons rôdent un éternel chuchoteur, semble fait pour les yeux des noirs visionnaires. Chaque marais croupit sous des joncs centenaires, presque surnaturel à force de hauteur. À gauche, tout en haut des rocs du voisinage, sous un ciel toujours bas et presque jamais bleu, au fond de l'horizon si voilé quand il pleut, gisent les vieux débris d'un château au Moyen-Âge. Le donjon sépulcral est seul resté debout, et, comme enveloppé d'un réseau de bruines, sort fantastiquement de l'amas des ruines que hante le corbeau, l'orfraie et le hibou. À droite, ça et là, sur des rocs, sur des buttes, qui surplombent aussi le bois inquiétant, au diable, par-delà les landes et l'étang, s'éparpille un hameau de 15 ou 20 cahutes. Et ce hameau hideux sur la côte isolée, les ténébreux taillis, le tour noir et farouche, à toute heure et surtout quand le soleil se couche, font à ce pré sinistre un cadre désolé. Aussi l'œil du poète halluciné sans trêve, en bois avidement l'austère étrangeté, pour ce pâle voyant ce package ébrouté, par un bétail magique et tout chargé de rêves. Je ne sais quelle horreur se dégage pour eux, de l'herbe où ça et là leur pelage font tache, mais tous, bœufs et taureaux, les juments et les vaches, ont un air effaré sous les saules affreux. Tout enfant, je rôdais sous la bise et l'averse, aux jours de canicule et par les plus grands froids, et ce n'était jamais sans de vagues effrois que je m'engageais dans un chemin de traverse. Loin de la cour de ferme où gambadaient les veaux, loin du petit hangar où séchaient des bourrées, j'arpentais à grands pas les terres labourées, les vignes et les bois, seuls, par mont et par vous. En automne surtout, à l'heure déjà froide, où l'horizon décroît sous le ciel assombri, alors qu'en voletant l'oiseau cherche un abri, et que les bœufs s'en vont l'œil fixe et le cou roide. J'aimais à me trouver dans ce grand pré, tout seul, fauve et mystérieux comme un loup dans son antre, et je marchais, ayant de l'herbe jusqu'au ventre, cependant que la nuit déroulait son linceul. Alors, au fatidique, des chouettes, au coax révélant d'invisibles marais, la croissante pénombre où je m'aventurais, fourmillait vaguement d'horribles silhouettes. Mais au lointain sanglot d'un sinistre aboyeur, les taureaux se ruaient comme un troupeau de buffles, et parfois je frôlais des fanons et des mufles, dont le souffle brûlant me glaçait de frayeur. Et le morne donjon s'en allait en ténèbres, l'air obscurcissait encore son fouillis, et sur les coteaux noirs la cime des taillis craquait sous la rafale avec des bruits funèbres.